Qırım Hanlığınıñ qurucısı Devlet Hacı Geray ve onıñ qoranta azalarınıñ yaşı, boyu, cınsiyeti, atta ölüm sebepi eki aydan soñ belli olacaq. Türkiyede Hacı Geraynıñ türbesinden alınğan biomateriallar ile çalışmalar başlandı. Hanlıq sülâlesiniñ DNK araştırmalarınıñ İstanbulda yerleşken Aydın universitetinde yapacaqlar. Bu aqta mühbirimiz Emine Halil tafsilâtlıca bile. 500 yıl evel Bağçasaraynıñ Salaçıq köyü civarlarında dürbeniñ yer üstündeki qısmı quruldı. Bu yerde hanlar sülâlesiniñ 18 azası kömülgen. Olarnıñ arasında Qırım hanlığınıñ qurucısı Hacı Geray, Salaçıqta qurulğan tarihiy eykellerniñ mimarı Mengli Geray, Bağçasaraynıñ qurucısı Sahib Geray barlar. 2003 senesi arheolog Aliye İbragimova dürbeniñ araştırma işlerini başlatqan edi. Beş yıldan soñ ise dürbeden alınğan biomateriallar Türkiyege ketirildi. Сегодня, собственно, начались работы над Biz analitik işni alıp baramız, türklerde Orta Asiya ve zemaneviy Anatoliyağa qadar defin etüv medeniyeti bar. Bizler Hacı Geray ve onıñ qorantası nasıl defin etilgenlerini ögrenmege isteymiz. У нас будут архивные исследования с Halinur Hanım. Araştırmalarnıñ birinci qısmı İstanbuldaki Aydın universitetiniñ laboratoriyalarında keçirilecek. Nesil aqqında bilgiler DNK molekulasında buluna. Bu bilgilerni ortağa çıqarmaq pek qıyın ve masraflı iştir. Dürbeniñ araştırma işlerini Türkiye devleti ödeycek. İlk aşamada bu materyali bulmanın belli sıkıntıları ve zorlukları var. Bu materyali bulduktan sonra da günümüz teknolojisiyle yaşayan insanlarda nasıl testler yapıyorsak aynı testleri yaptığımız için aynı ücret, aynı maliyet hesabına çıkıyor. Yani günümüz itibariyle evet pahalı biraz. Araştırmalar neticesinde DNK ekspertizalardan çıqqan bilgilerge köre genetika mütehassısları ellerinde bulunğan biomaterial nümüneleriniñ kimge ait olğanını, tahminiy yaşlarını, cinsiyetlerini, sağlıqlarını, atta ölüm sebeplerini ortağa çıqarmağa planlaştıralar. Yaşını, boyunu, cinsiyetini, beslenme biçimini, hastalığı var mı yok mu bütün bunları iskelet üzerinden çıkartabiliyoruz. Ama tabii bu bütün iskelet olduğunda çok daha başarılı bir çalışma oluyor. Ama bize getirilmiş olan örneğin böyle iki tane kemik parçasından biz oldukça zorlanıyoruz ama bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Genetik araştırmalardan ğayrı, alimler 15-16 asırlarda yarımadada aqsüyeklerniñ kömülme üslübini ve tertibini ögrenmege tırışacaqlar. Bir analoji gerçekleştireceğiz. Yani Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar Türklerde bir defin geleneği var ve türbe geleneği var. Bunlar Hacı Giray Türbesi bu geleneğin neresinde bu ortaya çıkacak. Qırım Hanlığınıñ qurucısı Devlet Hacı Geraynıñ türbesi hanlıq sülâlesiniñ yekâne viran etilmegen qoranta mezarlığıdır. Tamam bu yerde Hacı Geraynıñ sarayı buluna edi. 1944 yılındaki sürgünlikten soñ qırımtatarlarınıñ Qırımda yaşağanlarını isbatlaycaq bütün malümatlar siline edi. Sovet ükümeti bu tarihiy ve medeniy abideni ruhiy hastahanege çevirgen edi. Tek yüzyıllar keçken soñ alimler hanlarnıñ mezarlarını orta asırlarnıñ universiteti olğan Zıncırlı medrese yanında taptılar. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, Stambul.